abduhu wa rasuluhu ala zira nabiyya ba'da. Wan fidin rahimakumullah. Alhamdulillah dengan ayeuna urang tiasa nariung jeung pulung kaleresan di kajian rutinan sareng Majelis Tato Indonesia tiap awal bulan. Terus Sirah Nabawiyah dengan ayeuna tos lebet kanu opat gitu. Tentang tahapan kedua dakwah secara terang-terangan. Landasan apa di kajian Majelis Tato ngahancak kitab Sirah Nabawi, selain urusan untuk kembali kepada yang asali, bahwa sumber ajaran itu dari Muhammad SAW, sekaligus semoga kita bisa mendapatkan tazkirah, ibroh, dan tentunya adalah tarbiyah buat kita sendiri. Bagaimana proses, bagaimana ajaran Rasul Muhammad SAW sampai kepada hingga hari ini, bahwa seluruh proses itu adalah bukan sesuatu hal yang hadir begitu saja, ada begitu saja, namun melalui proses yang sangat panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan pada kesempatan ini kita akan membahas tentang tahap kedua dakwah secara terang-terangan, perintah berdakwah. Ini barangkali yang harus kita pahami terlebih dahulu, bahwa terjadi pemahaman yang sangat lebar dan bisa sangat lebar tentunya ketika kita mendengar istilah dakwah. Yang kita pahami hari ini, dakwah itu bisa dikatakan terjadi proses penyempitan makna, bahwa dakwah itu seputar di atas mimbar, dakwah itu hanya sebatas apa yang disampaikan seseorang itu di sebuah majelis, itu kemudian disebut dakwah, dan orang yang menyampaikannya disebut dai. Namun apabila kita kembali kepada Sirah Nabawi, bahwa pada dasarnya pemahaman dakwah yang dimaksud lebih kepada bagaimana kemudian kita setelah kita mendapatkan ajaran, setelah mendapatkan pemahaman, apa yang kita lakukan dalam keseharian, tingkah laku kita, perilaku kita, itulah sejatinya adalah dakwah. Namun apa yang kita lakukan hari ini lebih bagian dari proses tarbiyah. Namun secara keseluruhan juga tetap bisa juga dimaknai semacam seperti dakwah. Pada bagian ini disebutkan bahwa pada saat komunitas orang-orang mukmin mulai membentuk dan terbentuk, mereka bahu-membahu untuk saling tolong-menolong, saling bantu-membantu, beban dakwah dan risalah yang dipikul oleh Rasulullah SAW kini menjadi tanggung jawab bersama. Mereka siap menghadapi kebatilan secara baik dan bijaksana. Dan itu semua berdasarkan pada surat Asy-Syu'ara ayat 214. Wa'adzir asirotaka aqrabina. Dan berilah peringatan kepada kerabat-kerabatmu yang terdekat. Berdasarkan ayat inilah yang kemudian menjadi pemicu, menjadi trigger, menjadi starting point umat muslim pada masa itu mulai berani menampilkan perilakunya, perilaku mukminnya, perilaku muslimnya dalam keseharian, yang sebelum ayat ini turun tidak ada yang berani secara terang-terangan menyatakan bahwa saya seorang muslim, bukan hanya sekedar dalam ucapan namun dalam tindakan. Dalam tindakan apa? Bisa dibayangkan Rasul Muhammad hadir di kota Mekah, yang di kota Mekah itu terdiri dari ragam bangsa, ragam suku,
ragam tradisi dan ragam agama dan bentuk kepercayaan. Di tari sebelumnya disebutkan bahkan pada masing-masing kaum itu berhak membawa Tuhannya masing-masing. Sampai disebutkan jumlah tapekongnya itu, tapekong itu berhala 300 lebih. Negara Dena Unggul, Bararadagna Unggul 300 lebih. Dan numpang Baradagna diwakilan dengan 3 patung besar, Lata, Uzza, Manat. Itu sebagai bentuk perwakilan dari semua Tuhannya masing-masing, dari kaumnya masing-masing. Bisa kita bayangkan kita hadir di sebuah kota, tempat pertemuan beragam orang dengan ragam kepercayaan, dengan ragam keyakinan. Itu kemudian muncul sosok semacam Rasulullah SAW dengan ajarannya yang sejatinya menafikan semua Tuhan yang saat itu sudah diterima oleh masyarakat. Gambaran sederhana dakwah yang terang-terangan di sini paling tidak bisa terlihat dalam proses bagaimana interaksi pada masa itu di pasar. Karena Mekah adalah wilayah pasar. Kenapa Mekah disebut wilayah pasar? Menjadi bagian dari agora dalam pemahaman lain. Tidak ada lain adalah ada sumber kehidupan. Dongengnya orang ujung berung mau cai ke Mekah. Tapi loba orang ujung berung balik di Mekah marawat cai. Karena urusan itulah yang kemudian kenapa Mekah menjadi pusat peradaban, pusat persinggahan semua orang yang berdagang. Dan karena ragam kepercayaan, artinya hadir pula ragam pikiran, ragam kebiasaan, ragam tindakan. Anu biasa ti imahna curaling datang kadipnya dibawa curaling. Anu biasana di imahna kumaha di lemburna kumaha datang ke Makkah dibawa. Sebut saja ada 380 berhala, artinya ada 380 keyakinan, ada 380 tindakan seseorang ada di satu tempat. Betapa heterogennya masyarakat pada masa itu. Jadi tong kaget ketika kita hari ini memahami bahwa ada istilah bahkan di antara kita sendiri, di lingkungan kita sendiri, di bangsa kita sendiri. Namun maneh jadi jelema maju, namun maneh yang jadi jelema maju, ulah jujur. Namun maneh rek jadi jelema jujur, ira harek maju. Ini adalah ungkapan yang awalnya mungkin bukan sebuah keyakinan, tapi hanya berbasis kebiasaan yang terus menerus terjadi, bahkan menimpa pada orang yang punya keyakinan bahwa kejujuran adalah yang segala-galanya, namun karena urusan kebiasaan hilang. Kebenaran bukan lagi berdasarkan keyakinan, namun berbasis kebiasaan. Umum jadi jelema jujur zaman kiwari, da umumna jelema anu teu jujur, lamun udah geuna hayang sukses. Perlawanan inilah yang kemudian kenapa Rasul Muhammad melalui ayat As-Su'ara ini yang juga berarti tentang para penyair berani terang-terangan. Karena barangkali saat itu sudah bahasa sinetronnya madunya udah terbalik. Benar jadi salah, salah jadi benar. Pertanyaannya, gambaran sirah nabawi pada masa itu dengan seperti itu, apakah terjadi hari ini? Benar jadi salah, salah jadi benar. Batur jadi dulur jadi batur. Nusa kuduna kabeh jadi dulur. Apalagi atas nama seakidah. Gara-gara urusan seakidah mah urusan beda daerah, urusan beda terah, urusan beda darah, tetap seakidah. Jadi kita bisa bayangkan bahwa apa yang terjadi pada masa itu, ragam keyakinan, ragam kebudayaan hadir di satu tempat, yang ini kemudian menjadi medan dakwah Rasul Muhammad SAW. Sekali lagi,
Jangan dibayangkan dakwah dengan Rasulullah Muhammad itu dengan cara bil mimbar. Tidak dibayangkan seperti itu. Karena kalaupun ada pengajian seperti ini pada masa Rasulullah Muhammad pun terbatas. Dan itu terjadinya di rumah orang non-muslim. Bukan di rumah orang muslim. Karena terlalu riskan dan berbahaya. Yang digunakan ruang diskusinya pada masa itu adalah di rumah Darul Arkom atau Bait Arkom. Pada masa itu Arkom belum bersyahadah. Tetapi karena simpati kepada Rasul Muhammad, punya empati kepada Rasul Muhammad, rumahnya disediakan untuk kajian Rasul Muhammad dengan para sahabatnya. Dan itu secara sembunyi-sembunyi pada masa itu. Terbatas. Dan orang kafir Quraisy pada masa itu tidak berani dan tidak menyangka kalau rumah Arkom, orang yang begitu terhormat, bersedia menerima orang yang pada masanya dihinakan oleh masyarakat Quraisy. Jadi tidak mungkin ayat istilah digerebek rumah doa Arkom. Sebab non muslim. Yang terjadi pada kegiatan taklim atau tarbiyah Rasulullah Muhammad dengan para sahabatnya adalah setiap kali ada surat atau wahyu hadir baru disampaikan dan didiskusikan. Artinya proses diskusinya itu adalah bukan hanya sekadar bagaimana menyampaikan satu ayat selesai, namun lebih kepada pendalaman taktis dan strategis bagaimana melakukan dan mempraktekkan nilai-nilai wahyu itu yang turun sehingga bisa dipraktekkan dalam seharian. Inilah yang kemudian kenapa sosok selevel Umar bin Khattab sekalipun enggan menambah hafalan Al-Qur'annya selama hafalan Al-Qur'an yang sebelumnya sudah mampu beliau praktikkan dan amalkan. Gambaran ini menyampaikan bahwa sekali lagi menyampaikan bahwa dakwah itu bukan hanya sebatas berkata-kata. Dakwah itu bukan hanya sekadar tabligh menyampaikan seperti ini, tetapi ada dalam tindakan sehari-hari. Nah, yang menarik, kenapa pada surat Asy-Syu'ara ayat 214 ini dijadikan sebagai pijakan, sebagai pondasi pada masa itu, sebagai trigger dakwah secara terang-terangan. Wa'adzir asyirataka aqrabin. Dan berilah peringatan kepada kerabat-kerabatmu yang terdekat. Kenapa? Karena ternyata pada surat Asy-Syu'ara ini adalah menggambarkan tentang bagaimana perjuangan Nabi Musa alaihissalam dalam proses perjuangannya dari Mesir hingga hijrah hingga kembali lagi ke Mesir. Musa itu bukan orang sembarangan. Dia dibesarkan di istana Firaun. Dia tahu persis apa yang terjadi dalam pemerintahan Firaun. Sampai suatu masa beliau berani memberontak kepada bapaknya sendiri, ibu bapaknya sendiri, kurang lebih seperti itu. Bahkan ibu bapaknya bukan yang biasa, tapi yang luar biasa. Kira-kira apa maksud dari satu sisi ayat ini menyampaikan bahwa ini sudah saatnya wahai Rasul Muhammad untuk berdakwah secara terang-terangan. Tapi sisi lain, hitop dari ayat ini bersandar kepada kisah Musa alaihissalam, bahwa ternyata apa yang ingin disampaikannya adalah bahwa dakwah itu yang terdekat itu ternyata bisa jadi dimaknai kepada pemerintahan, bentuk protes sosial. Yang menarik dari proses Musa alaihissalam, dia berada dalam istana hingga keluar dari istana dan kembali kepada istana. Garis hijrahnya seperti ini nyaris mirip dengan hijrahnya Rasul Muhammad. Rasul Muhammad itu bukan orang yang bukan.
biasa-biasa saja, karena beliau besar dari kaum Quraisy, kaum yang terhormat, kaum yang menjaga Ka'bah, kaum yang baginda yang menjaga Zam-Zam. Tapi beliau harus keluar dari tanah kelahirannya sendiri menuju Madinah, hingga akhirnya kembali melakukan futuh Makkah. Bukan penaklukan yang lebih tepat barangkali, tapi futuh itu dari Fatihah, membukakan kembali yang tadinya tertutup sangat eksklusif menjadi inklusif. Ini garis sejarah Rasul Muhammad dengan Musa nyaris sama pada proses perjalanan. Inilah kemudian kenapa pada surat Asy-Syu'ara ini dijadikan gambaran kepada para sahabat dan pada Rasul Muhammad. Arah politik hati, maksudnya bahwa apa yang akan kalian lakukan dengan dakwah berterang-terang, dengan terang-terangan itu, ini pernah terjadi pada masa Musa alaihissalam. Dan tantangannya pun seperti ini. Jadi lain pun ngomong amis nahu, tapi jadi pahit-pahitnya didugi. Pertanyaannya adalah untuk apa? Karena pada surat Asy-Syu'ara ini kemudian tidak hanya pada bersandar pada kisah Musa saja, tapi juga ada pada kisah nabi-nabi yang lain seperti Nuh, kaum Ad, Samud, Ibrahim, Nabi Lut, itu ada pada surat Asy-Syu'ara itu. Dan itu digambarkan semua. Untuk apa? Lain jangan sieun, tapi sebaliknya. Jangankan untuk dakwah tidak terang-terangan, tidak untuk terang-terangan. Untuk dakwah tidak terang-terangan pun butuh mental yang kuat. Inilah maksudnya kenapa pada dakwah secara terang-terangan disampaikan melalui surat Asy-Syu'ara. Pesannya adalah untuk membangun mentalitas. Dan bukankah permasalahan kita hari ini adalah bukan bangsa kita yang tidak punya keyakinan? Agama nage loba sebut we 5 anu diresmikeun ku negara halus kabeh seolah-olah. Tapi apakah dengan semua agama yang besar itu mampu membangun mental bangsa? Mampu membangun mental anak bangsa hingga berani mengatakan jujur, salah adalah salah, benar adalah benar. Jika itu tidak terjadi, lalu apa peran agama? Ketika agama tidak mampu memerankan, membangun mentalitas manusia. Kembali kepada akar masalah. Hadirnya Rasul Muhammad bukan untuk menyebarkan agama, juga bukan untuk menyebarkan Islam, tapi liutami makarimat akhlak, pembangunan mental mah. Dan tantangan selanjutnya adalah akhirnya banyak orang yang mengatakan da geuningan loba nu beragama oge. Da geuningan loba nu orang Islam oge, tapi kalakuan nama kitu. Yang akhirnya disalahkannya agamanya. Akhirnya orang menjadi apatis kepada orang-orang yang beragama. Banyak orang yang merasa tidak penting beragama lagi. Bukan hanya Islamofobi, tapi it's all religion. Yang kemudian melahirkan generasi ateis. Karena orang sudah tidak melihat lagi agama sebagai tindakan, tapi agama hanya sebatas konsep. Agama hanya sekadar gagasan, bukan sebagai tindakan. Ini yang saya tadi sampaikan. Bagaimana kemudian hadirnya Rasul Muhammad dengan para sahabatnya ketika berdiskusi lama-lama di rumah Baitul Arqam. Lebih kepada bagaimana membongkar ayat. Setiap wahyu yang disampaikan itu adalah mampu menyerap bagaimana hadir dalam tindakan keseharian. Sehingga pertanyaannya banyak. Kalau saya sebagai seorang pengusaha, pertanyaannya perspektif pengusaha. Kalau saya sebagai seorang petani, perspektif seorang petani. Akhirnya apa? Ketika ragam profesi yang ditanyakan, dan ternyata Islam mampu menjawab semua permasalahan pada masing-masing profesi. Inilah yang kemudian kenapa banyak orang tertarik kepada Islam, karena Islam hadir bukan sebagai polusi, tapi sebagai solusi.
paling penting pada proses dakwah ketika kita mau melakukan terlebih dakwah secara terang, mentalitas yang paling utama. Ini akan menjadi otokritik buat kita hari ini sebagai manusia beragama. Apakah dengan agama yang kita yakini, apakah dengan siraman rohani yang setiap saat kita hadirkan, sebut saja minimal orang sebagai bukan ahli pengajian, tapi minimal setiap Jumat orang datang. Pertanyaannya, apakah pada setiap mimbar Jumat yang kita ikuti nepi kanu ati, nepi gak jadi diri, atau terjebak pada ritual saja? Ini yang barangkali butuh dievaluasi ulang, karena sudah terjebak pada formalitas, bukan kepada esensi ajaran yang sejatinya. Ajaran adalah memberikan pelajaran hingga manusia sanggup menjadi manusia pembelajar yang tidak kurang ajar. Ranah-ranah ajaran minimal pada setiap mimbar Jumat. Satu sisi ada pakem tertentu bahwa di mimbar Jumat adalah harus menghadirkan secara pakem, misalkan peringatan tentang yaumul akhir. Tetapi sayangnya yang terjadi adalah terjebak kepada pemahaman yaumul akhir yang sifatnya imaginary, sebut saja seperti itu. Tidak dipahami sebagai yaumul akhir yang sifatnya hari ini, di sini dan sekarang, yang itu mendesak membuat kita untuk berubah dan mengubah. Sebut saja misalkan Ustaz Evi sekarang punya perusahaan bawang goreng. Jika beliau percaya pada yaumul akhir, saya yakin Ustaz Evi dengan perusahaan bawang gorengnya mau asal-asalan ya. Sebab ketika ditanyakan bangkrut mual atau kumang mual, manusia takut dengan bangkrut, manusia takut dengan kehancuran, manusia takut dengan kerugian. Bukankah kata takut dengan kerugian, takut dengan kehancuran, takut dengan apapun itu yang kemudian selalu kita sematkan kepada nilai-nilai yaumul akhir. Yaumul akhir yang sifatnya kehancuran semesta secara umum. Kenapa tidak kita bandingkan, kita sandingkan kepada malamun perusahaan mana bangkrut, namun mana yang hidup kesungguh-sungguh, namun mana yang dagang kesungguh-sungguh, bakal nggak bisa marah banding budak kita majikan. Bukankah kesungguhan kita juga bekerja di tempat manapun bapak-bapak dan ibu bekerja dengan sungguh-sungguh, dengan segala macam? Ada ketakutan tidak mau makan, tidak bisa makan, tidak bisa membeli apa-apa. Nah, nilai ini yang harus kita masukkan pada nilai-nilai keseharian. Makanya kemudian wa andir asirataka aqrabin. Pertanyaannya, siapa yang paling dekat? Istri, suami, anak, tetangga. Yang paling dekat itu diri kita sendiri yang paling dekat. Membangun mentalitas kita sendiri. Dan tentu sejatinya nilai-nilai mentalitas itu dalam tradisi pun sudah hadir. Dijejegenku di dalam mangku nilai-nilai ajaran Islam. Bangsa orang kayak istilah temenang epes, temenang pundungan. Banyak istilah-istilah yang sangat keren dalam tradisi Sunda misalkan. Yang itu banyak yang sesuai sejatinya dengan ajaran Islam. Boa-boa itu adalah hasil blend, campuran antara pemahaman keseharian manusia dengan alamnya yang kemudian dihadirkan dengan nilai-nilai ilahiyah.
Sederhananya bahwa pada perintah berdakwah berdasarkan surat Asy-Syu'ara ayat 214 adalah lebih kepada ajakan. Bagaimana kemudian kita bersedia membangun mentalitas diri agar kita siap untuk menyampaikan yang benar adalah benar, yang salah adalah salah. Karena untuk menyampaikan itu, lagi-lagi ini bukan tugas Nabi saja. Ini bukan tugas ulama saja. Ini bukan tugas ustadz saja. Tapi siapapun yang merasa diri sebagai seorang muslim punya tanggung jawab untuk menegakkan kebenaran. Makanya kan tadi di sini disebutkan bahwa kemudian ketika ayat ini turun, tanggung jawab berdakwah sudah bukan lagi tanggung jawab seorang nabi, tapi semua. Kasarkan mahade goreng Islam teh lain ku nabi, tapi ku umat nasorana. Lamun urang aya ngitung make angka. Saya ingat saya zaman Orde Baru, angka umat muslim di Indonesia teh nyaris 88%. Sekarang berapa angkanya? 80 sekian. Sabar ganti presiden habeuki nurun. Ulama nyaletikan ngalobaan. Jika ya aya naon? Nah, peda jelebana beuki ngalobaan atau justru simpati nilai-nilai ajaran Islam tidak pernah menjadi nilai-nilai keseharian sehingga tidak banyak orang yang kabeh kabitaeun masuk Islam. Mun hayang beunghar mah kudu masuk Islam. Da loba nu orang lain Islam ge baloh lah. Hayang naon sih? Teu kudu masuk Islam. Hayang bagian di dunia teu kudu masuk Islam. Teu kabitaeun urangna sigana. Teu layak dituturkeun, teu layak di eleh ku MK. Kok bawa ge bawa udah. Jadi kunci itu, tapi diudah. Kita baru ngomong secara global atas nama ajaran Islam secara keseluruhan. Dan yang kerennya hari ini, lagi-lagi kembali pada urusan mentalitas. Saat ini situasi kondisi kita hari ini di sini begitu mudah diobok-obok hanya atas nama berbeda. Lupa kepada keseluruhan. Akhirnya pemanis-manis diri, poho karena esensi. Ngadu gelis masing-masing. Majak anu ngadu gelis, majak anu ngadu gelis, kelompok anu ngadu gelis, kelompok anu ngadu gelis. Sunut teseuti, dodal kalau poho. Sugan kergelut tanyakeun heula, mana Islam lain? Nu gelut tanyakeun agama heula. Ada sebuah gambaran yang sangat menarik bagaimana kemudian saling menjaga harga diri ini menjadi sangat penting. Suatu ketika terjadi kesalahpahaman antara para sahabat. Hingga kalau nggak salah Salman Al-Farisi itu kemudian bersedia membeli budak yang sudah menjadi seorang muslim yang menjadi korban salah paham. Pertanyaannya adalah kenapa sosok sahabat seperti itu sebut Salman Al-Farisi berani membeli itu? Karena khawatir jika kabar berita ini nyebar, aib adalah bukan tentang dirinya, tapi agama Islam. Kembali kepada situasi kita hari ini, kita sudah bisa seperti itu. Pada dulur sadarah wae, masa darah nyasa akidah, anger ngumbar amarah.
ngomojing batu. Batur bogoh kumaha ka urang, da jeung nurun urang sorangan oge urang. Oh, enggak. Artinya ayat ini tentang bagaimana berdakwah secara terang-terangan yang sejatinya adalah menyampaikan bagaimana menghadirkan nilai-nilai agama menjadi imun buat pribadi kita, imun buat diri kita agar menjadi mental yang kuat. Kita lemah. Keyakinan kita lagi-lagi. Ternyata Islam, istilah Islam KTP itu bukan berlaku bagi yang lain. Jangan-jangan ngemperi diri orang Islam KTP lain batu. Buktina geuningan seueutik dibogoheun ka urang gara-gara agama urang. Bahkan eueuh dibogoheun ka urang gara-gara agama urang. Lolobana bogoh ka urang teh gara-gara boga motorna, boga mobilna, boga hartana, boga naon. Tanyakeun agamana teu penting. Teu butuh kan agamana, butuh nama, warisanana, KTP lecena. Betapa tidak ada wibawa atas nama agama. Bukan agama yang tidak punya wibawa. Ternyata agama yang kita yakini sendiri tidak pernah mampu menjadi pribadi yang mandiri, pribadi yang sejati, sehingga sangat mudah diperjualbeli. Nilai-nilai yang kemudian ditekankan oleh Rasul Muhammad kepada sahabat, sekaligus memberikan gambaran bahwa menegakkan nilai-nilai ajaran Islam itu bukan jalan yang mudah, bukan jalan yang gampang. Dari zaman ke zaman, dari nabi satu ke nabi yang lain, tidak ada kemudahan di sana secara umum, dalam artian akan selalu berhadapan dengan halangan, tantangan, rintangan, bahkan kematian. Lain teknik sieuna, kenyataan anu kitu. Da payu keneh nu ngabodo, anu ngabobodo tibatan anu jujur. Payu keneh nu abal-abal tibatan nu asli. Suparibasa nu penting mah murah berguna. Urusan asli jeung teu mah teu penting. Asal seubeung we. Manusia hilang dengan nilai-nilai esensi ini yang tanpa sadar kehebatan apapun nilai-nilai wahyu, nilai-nilai ilahiyah yang masuk pada diri kita mental. Satu pertanyaan yang sering saya sampaikan kepada teman-teman. Apa yang sudah bisa kita lakukan, apa yang sudah bisa kita amalkan ketika kita begitu mudah menyampaikan Bismillahirrahmanirrahim. Amalan apa yang sudah bisa kita lakukan atas nama ayat Bismillahirrahmanirrahim? Selain ajaran bahwa awali segala sesuatu dengan mengucapkan Bismillah. Tapi pertanyaannya, apa yang melekat dalam diri kita ketika kita sudah menyampaikan, menyebutkan dalam batin kita Bismillahirrahmanirrahim? Nempelnya ke belah mana? Asupna di belah mana siga kumaha? Dahar Bismillahirrahmanirrahim, giliran asin teuing bageun. Di belah mana Bismillahirrahmanirrahim? Bismillahirrahmanirrahim, naik motor gejujus-gejus teu burung wae. Aku harus pakai bismillah nih. Ini yang sejak awal saya sampaikan, jangan-jangan hanya terjebak pada nilai-nilai formal, tidak pernah menjadikan kata-kata itu adalah bagian dari doa. Yang pada masanya kita sempat ada pada fase kata-kata menjelma menjadi mantra. Namun ketika lahir agama, dari mantra menjelma menjadi doa. Tiga hal yang berbeda. Kata-kata, mantra, dan doa.
Kata-kata hanya atas nama manusia. Mantra melibatkan situasi yang lain, tapi doa melibatkan dia. Kita ada di mana? Jangan-jangan hanya baru batas kata-kata. Artinya kita hanya baru pada level manusia. Karena doa hanya milik para hamba. Doa yang mampu menjelma menjadi tenaga itu hanyalah bagi mereka yang sudah ada pada posisi hamba. Namun orang resmi hamba memaha kawasa. Kepaduli saha jelema nu hareupkeun urang. Salahnya salah, namun benar benar. Tapi lagu kita hanya sebatas manusia. Itu banyak pertimbangan. Apa yang akan kita perbuat di hadapan manusia. Salah bisa jadi benar, benar bisa jadi. Padahal inilah kemudian bahwa ternyata pemahaman berdakwah itu sangat luas. Bapak-bapak dan ibu-ibu dengan segala profesinya, ibu sebagai ibu rumah tangga itu juga berdakwah. Sebagai supir itu juga berdakwah. Bapak dengan jualan itu berdakwah. Apapun tindakan, bahkan jalan kakinya kita ke satu tempat ke tempat yang lain. Apakah kita menggunakan trotoar, apakah kita menggunakan zebra cross dan seterusnya, itu simpan sebagai jalan dakwah kita. Yang aneh, banyak saudara kita juga, ya, orang ulun kesana saat ulin ke luar negeri, jika bener ngomong nanti, wah di luar negeri masih lebih Islami tibatan orang bangsa orang, bersihna, tertibna, jika bener ngomong nanti. Bangga dengan negara orang lain, dengan ketertibannya, dengan menyatakan bahwa padahal itu adalah orang Islam. Siap. Ini yang kemudian menjadi pertanyaan besar buat kita. Ternyata dakwah secara terang-terangan kita hari ini kita harus dievaluasi segera. Kalau kita ingin menjadi magnet perubahan, jangan pernah jadikan nilai-nilai ritual ibadah kita hanya sebatas formalitas, tapi lakukan sebagai bentuk totalitas dalam melakukan sejumlah perubahan. Dan kita yakin bahwa apa yang kita lakukan selalu ada di hadapan, selalu ada dalam pengawasan yang maha kuasa. Dan geningan insya Allah semua para sahabat, semua para nabi yang disampaikan pada surat Asy-Syu'ara ini digambarkan bahwa iya tidak ada yang mudah, bahwa iya tidak ada yang gampang. Namun bukan berarti tidak mungkin kita melakukannya. Sejarah menyatakan bahwa semua sudah. Saya sering menggunakan logika yang cukup bisa untuk menyatakan bahwa orang Islam adalah orang yang jahat. Menerima nggak? Saya sebut seperti itu. Tidak menerima. Saya punya data. Berapa jumlah umat Muslim yang masuk lembaga pemasyarakatan? Paling banyak siapa? Orang Muslim dan Muslim. Muslim. Berarti berdasarkan data DAP orang Muslim jahat. Sebut berapa banyak pelanggaran lalu lintas non muslim atau muslim. Berarti apa? Tidak berguna ajaran, bahkan untuk menegakkan ketertiban saja nggak mampu. Jadi batu rek bogoh kumaha ka urang. Maka berarti kita belum siap juga untuk mengatakan dakwah secara terang-terangan. Dakwah secara terang-terangan itu bukan menghina. Dakwah secara terang-terangan, tapi memperbaiki diri, mentalitas kita menjadi pribadi yang layak untuk diikuti. Dan jangan-jangan ini adalah semua akumulasi kita hari ini.
Apa yang terjadi pada situasi kondisi kita adalah akumulasi ketidaksiapan mental kita dalam menghadapi situasi dan kondisi. Makanya mudah-mudahan dari gambaran ini bahwa ketika ada perintah wa'andir asirotaka akrobina, di sini sudah saatnya kita untuk berdakwah secara terang-terangan kepada yang terdekat, dan itu tidak lain adalah dari mulai diri kita sendiri, bahwa untuk menghadirkan nilai-nilai agama bukan sekedar nilai-nilai formalitas, namun kemudian mampu menjadikan pribadi kita yang layak untuk dicintai oleh orang lain. Lebih kita selalu membiasakan diri Bismillahirrahmanirrahim pada semua tindakan apapun. Artinya kita menjadi agen penebar rahmat. Artinya kita menjadi bagian dari agen manusia yang menebar cinta dan kasih sayang. Bukan sekadar kata, terlebih mantra. Ini adalah bagian doa. Artinya setiap apa yang kita lakukan, tindakan kita lakukan melibatkan nilai-nilai ilahiyah dalam keseharian. Bukan hanya sekadar kehidupan yang kita cari, namun keberkahan dasar ilahi robi yang kita cari. Begitulah, mudah-mudahan dari 1, 2, 3, 4 paragraf ini bisa memberikan tazkirah dan peringatan dan sekaligus evaluasi barangkali bahwa hadirnya ajaran Islam lagi-lagi bukan mencari angka dan jumlah, tapi bagaimana saling memperbaiki diri. Tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Ini bangun mental yang harus kita lakukan, yang kemudian beberapa waktu lalu dijadikan jargon mental, oke? Kenapa? Karena memang itu masalah kita hari ini. Keyakinan kita, pengetahuan kita tidak mampu menjelma menjadi mentalitas manusia yang unggul dan layak disegani oleh siapapun. Jangan sampai agama menjadi tidak payu gara-gara hadirnya agama, terlebih atas nama Islam tidak juga mampu merubah mentalitas kita. Jika ada kesalahan, apakah agama yang dikoreksi atau diri kita yang dikoreksi? Apa inilah kemudian mudah-mudahan bisa menjadi bahan evaluasi diri hingga bisa memperbaiki diri dan kita menjadi bagian dari agen-agen rahmatan lil alamin, bisa memberikan segala kebaikan, segala perubahan ke arah yang lebih baik. Lebih pada situasi hari ini, kita adalah para inisiator kebaikan. Kita adalah semua para pemimpin dalam kebaikan dimanapun kita berada. Nuhun semen tahun buka lapor misalnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu buat Ustaz Fahmi Rosihan. Sebelum kita sambung sama Ustaz, ya, di sini saya menarik kesimpulan kerabat terdekat tuh, yaitu intinya ke diri kita sendiri. Kurang nitah ka budak, nitah ka salaki atau majikan, tapi tetap tapi orangnya masih belum layak buat diikutin. Mungkin ilmunya kita tahu, tapi prakteknya telah dilakukan. Apa nggak belajar tiap penting macam ilmu iya. Tapi awal prakteknya sama seperti kita menyuruh ke orang lain, tapi tidak ada contoh dari kita sendirinya. Itu jadi melakukan kejahatan di hal biodatana orang Islam, mengajambret di hal biodatana orang Islam, mengarampok naon orang Islam. Jadi itu image Islamnya udah jelek. Kita bangun sama mental diri kita sendirinya dulu sebelum kita ya bisa bilang berdakwah ke orang lain yang terdekat dulu lah. Ya, mungkin untuk selanjutnya dari Bapak Ustaz Epi barangkali ada yang mau disampaikan atau ditambahkan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun apal ucapan bieu artina beres selesai.
Judulnya lebih ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saudara-saudara, kita akan banyak saudara-saudara. Lamun sering bertemu saudara-saudara. Maka terima kasih saudara-saudara sudah mau menjadi saudara-saudara dan kita akan selalu bersaudara. Nu paur tina riungan kieu teh tidak jadi saudara gara-gara beda pendapat. Nu akhirnya ayaan beda pendapatan dan nu masih akhir malah beda pendapat. Hari ini Islam dieksploitasi, apapun judul eksploitasinya. Musuh dakwah itu ada 8. Cik mengungkapkan ayatnya. Surat At-Taubah 24. Ame teu capek gerak. Aya nu diuji ku mitoha. Aya deui geus lunas kita ngurut aja. Contoh ya sama. Sok geura baca lah ayatna, urang papayan hiji. Ini kan budaya. Judulnya kan deh? Budayanya. Budaya Islam berbudaya, membudayakan Islam, mengislamkan budaya ya. Rada rudet ya teh. Urang kodok tinu kajangkau we. Sok ada ayatnya. Taubah 24 bantuan. Kul katakan. Saya Muhammad mah tara korupsi. Muncul alona kul. Jadi tunan sakitu bantuan gale, tuan tu lagale. Jadi liwan dari kurangan. Kul katakan. Katakan Muhammad cing Muhammad. Itu tengah batian. Ingkana apabila keadaan jadinya non Indonesia nak jika bapak-bapakmu yang jadi bapak ya kadang bisa jadi musuh ke anak untuk frekuensi mah lalu naon dek anak-anakmu 2 berartinya bapak-bapak anak-anak terus saudara-saudaramu tadi disebut di awal saudara-saudara ya terus istrimu 2 berarti hiji mah can asup kan 2 kali disebut nanti bapak-bapakmu anak-anakmu nanti saudara-saudaramu istrimu geus 4 kelompok musuh dakwah teh lalu keluargamu lalu harta kekayaan oh ya udah tieu poe ieu di dieu rariweuhna lalu perdagangan bisnis nu sok jadi konflik nu tadina deukeut jadi jauh dulu jadi batur-batur jadi dulu terus rumah tempat tinggalnya terus mana jadi guys beraninya 8 baca deh kelanjutannya lebih awas garis bawahi lebih kamu cintai daripada Allah dan Allah dan Rasulnya ya dihijai dan nanti jihad dakwah berdakwah di jalan Allah naon akibatnya maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya. Itu terubah ayatnya di zaman Muhammad nampi karena ayat itu ayatnya terubah jadi persoalan mah didinya sok anu riweuh jeung mitoha ya jeung kolot sorangan jeung anak jeung pamajikan bawa-bawakeun Beng kategorina nu mana keur parebut naon ya nya geus didinya kabeh mah nya Allah waduh mun geus memahami nu 8 eta lalu kita mampu menyikapinya dakwah tenang nu kira-kira ngaganggu kahusuan lebih ka Islam dan nepi sanggup dan ngecageun mata efeknya naon eta deh ujung ayatnya apa yang akan dirasakan akibat dari TKB dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang fasik. Mantapnya dakwah teh tembus kolbu. Bener cek Ustaz Fahmi berdasarkan fakta. Nah Islam teu nepi-nepi. Saya terenyuh Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan kekasih Allah Khalilullah bernama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bernama Muhammad nabi kita tercinta. Di balik dognya kata im urang mah karek gegeng saya bala-bala tuh. Nabi can genepi, can ngomong guys. Disambut Pak Ibeng, Baben. Dan ku bala-bala guys. Ku batu. Coplok tah. Cukup heureuy mah Jibril wae nu teu boga emosi. Nawaran. Mun ayeuna barudak
ngonrekter meureun Rodriguez XTC rek dikumakeun tan. Nabi mah teu ngakonfirmasi. Wudu di kebun anggur ngadoakeun. Ya Allah ieu teh pantes teh Islam dibawa ku abdi teh hiji teh. Deungeudeukeuh. Ya mulai ibadah mah orang dakwah teh aslinya. Mending sare di surat Islam. Nah, dia ruang riung kikieu, coba dibubarkeun Abu Somad. Lamun niat teu lurus, offsetna loba ya. Ya Allah, pantes teh Islam dibawa ku abdi, bilih lepat abdi teu nyalahkeun kaayaan. Taubat capek. Ku sabab dakwah teh parentah Allah, nya wayahna apapun resikona, da Ibrahim alaihissalam teh dina buku ieu dicatat. Teu apaleun seuneu teh bakal tiis. Lamun apaleun mah urang ge wani, san wani dulu. Kalau seuneuna bakal tiis. Wani atuh. Nabi Ayub teu apaleun penyakit kulitna bakal dicageurkeun. Sok. Langsung. Enggak mau konsentrasi sok. Sok. Lalu kemudian Nabi Ismail apaleun dipencitna terjadi terkait dengan mencintai Allah, Rasul dan berjihad di jalan Allah tidak di tatanan teori lagi sekarang mah, tapi di tatanan tauhid, yakin emang dakwah ngeunah ibarat melak pare guys. Santang tuh jadi tapi jukut nama pasti jadi. Ada di belakang. Maka di tengah wabah ya dakwah kumaha ya Pak Iben. Ngan geus samampu urang. Dalam keadaan lockdown tong jadi breakdown, iman down, kadituna smackdown gara-gara saling suudon. Lumpat nanti karena oskadon yang dari don. Rudet. Geus nyen buku aing mah. Dia di bantuan kuno lain. Jadi nggak boleh berhenti dakwah itu. Sampai tetes darah penghabisan. Tadi ku Ustadz Mi terakhir disebut tawasau bil haq wa tawasau bisob. Nu jahat waktuna eta kene, nu maksiat waktuna eta kene, nu taat waktuna eta kene, maka simpel dakwah mah. Rek dieusi moal detik ku saling mengingatkan. Wal asri demi waktu saestuna lapi usrin manusia teu saeutik nu rugi. Kunaon hiji teu diisi ku iman, dua teu diisi ku amal soleh, tilu teu diisi ku silih bejaan. Nya osok silih bejaan mangan teu tawassul bil marhamah. Teu dasarna rahmatan lil alamin. Mengejek teh terjadi hari ini. Mewek istri tewakna, aduh jadi beuki bubuk atuh euy. Nya kan tarik ke di luar mah. Tungguna dijual anakna. Kami sebut bising gibah. Ang tarik singa dari luar mah kerewak we. Kan minta maaf demi anak. Wah, geus gagal mun ningali at-taubah nu tadi. Tok itu loba. Rambu-rambuna teh. Dakwah nu bener mah sanajan balik beuting di pengajian lampu beureum eureun heula. Saya sekali deui. Bae teu ka hati ge dabonganna beureum ngaji atuh yang ngaji mah lain teu ka hati. Urang lieur berjamaah, men ningali nu lieur teu lieur teuing. Oben. Jadi dakwah nu bener mah mun lampu beureum balik ngaji ti mamana nya ge tengah putih. Eureun. Muhammad ngasani gede. Karena akhlak mah sikap spontan. Lain stopana, lain lampu beureumna. Ieu aturan. Beres segera urusan teh. Intong ngadegeun hilafah, maka awal kan urangna loba hilaf Da kabeurean mah tara ku cucuk muning, ku tulang pedak. Berarti transfer Dan saya sepakat bahwa dakwah bukan tugas para ulama, para ustadz, para nabi. Dakwah mah da'a ilallah non ayatnya dengan kuntum khairu ummah sahade-hadena umat mah ukhrijat linnas sawe jelemana daek ngeluarkeun duruna tina poe kana caan lain poe bohlamnya cara kieu batan nyemun anu rek baung dengeurkeun lah entong lah sing maot ke didinya kan simpel ngagugu teu ngagugu
terlepas dari setelah dikasih tahu atau tidak. Ngan lamun dawah teu apa persoalan jeung objek musuhna saha, bisa dibejaannya 8. Aya nu diuji ku bapak ya. Ibrahim alaihissalam diuji na bisa. Aya nu diuji ku anak Nuh alaihissalam, nabi eta mantan tong ka pangaruhan. Ceramah juga dunia anak nage hari mana sesuai banget saya teh keur ngahina Nabi Nuh mun kitu nya sakolana di mana ai Muhammad Rasulullah sakola teh bukan masalah kepintaran nih mah kefahaman bahwa dakwah itu perintah. Anu diuji ku pamajikan ya si Dude misalnya teu ngaku Nabi Lut maneh aing mah juga Nabi Lut salah. Aya anu diuji ku harta, aya anu di Sulaiman. Hartana ujian eta. Aya anu diuji ku kedudukan, aya Nabi Yusuf. Tak nudawiluha bainan nas. Dunia ini berputar. Pelakunya pun akan terus ada nganting sahangarana mah. Dalam posisi akhir zaman ini, akhir bulan itu teh. Kurang posisinya sebagai siapa Ben? Terjadi Fir'aun, terjadi Abu Lahab. Jadi Mang Min nuju petani ke urang. Jadi pengusaha. Nya cuma kareret we lah. Ngan lamun hayang ngeuna dakwah kudu paham diri. Jadi andir asiratakal aqrabin teh di dia aya eunteung tanya ge leutik. Cileman tong sok ngajago, tong sok gede ulu bisa ngasup helm. Tong sok ningali batur, ningali ceuri sorangan teu mampu sih. Jadi bantuan ku kaca. Maka malam ini kita bercermin. Alhamdulillah diberi genah ibadah masih kena bisa dakwah walaupun ya saya aya we pameran Allah. Ini kan maka Nabi menghargai dan memotivasi akan ada umat yang lebih baik daripada para nabi, para sahabat, para tabi'in. Siapa mereka ya Rasulullah? Umat urang kene teu pernah panggil jeung kami jeung aranjeun, tapi masih kene Allahumma ngahajakeun, Allahumma maksakeun tak abita ku eta paben. Mun hadis nu eta manjinganna teh ning menyelamatkan diri masing-masing we. Tapi tantanganna teh akrobin teh kareka panggil artina teh lain nu deket keluarga anak pamajikan disebutan tadi kan manehna langsung bener ngaca geunteng. Maka bahasa tasawuf mah man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi kenapa mulut itu lebih dekat ke telinga? Ayo ngomong teh ke saha? Aya mantik kieu nya punten. Nu adan kapungkur mah nu lolong. Entak Mang Adi ke Bang Adi itu. Kirim foto nu adan tah nu lolong nu sok adan Mang Samad. Mang Komar tuh. Eta mah ini ngincit gamacir urang Cimuncang. Wajib diberi duit Mang Adi sebulan sakali mah. Teu gede ge nu penting rutin. Kenapa jadi motivasi? Kapungkur mah. Paben nu adan teh nu lolong. Tapi nu beuntak kita bitari. Emang nu adan teh nu beuntak, tapi nu lolong teu percaya. Nyata mah bawaeun ka imah lah. Itu kumaha itu jadi rudet kieu kita. Apakah Islamnya yang salah? Sementara Islam itu artinya kan judulnya Assalamualaikum. Tapi dengan Assalamualaikum itu tidak sedikit orang terancam dengan Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dibuka kongkorong dijambret. Ya. Atuh keur ngabangun Pak Ben. Kan make jubah karena hideung mung eleh aing dibekal we. Eta eleh hideungna ceplok kami. Bilughatil Arabiyyah. Make bahasa Arab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz. Mun di Indonesia kan mah juga bangun. Abi di Kuwait. Pergi dana sabaraha. Lakohat dengan bahasa Arab. Jangan menebak lalu terjebak dan itu. Romantis proposal. Ditawaran sok rek dibangun seberapa miliaran, babi dicairkeun. Panjang lebar nyarita. Balik-balik minta ongkos. Ayo, cuma cara ngomong tapi sekali ngomong nyam duit. Memang loba ngomong geus loba ngomong nyam duit.
seorang teh kayak cair ti ditu potong urut ongkos maneh. Jadi ulah katipu ku ka aya. Tak punten Mbak Ibeng tak kenal maka ta'arufnya, tak kenal maka tanya. Ieu teh naon Ustaz spontan dah spontan we peresmian spontan di dieu. Bener, Pak Beno jadi saksi we. Ini juga pengajian spontan. Ngaranna majelis tato. Tong di baluli geus ditinggalian ku awewe mah. Ieu teh bentukanna teh ting tahun sabaraha? 2017 nya pernah dibawa ke Trans rombongan tuh aya Taubat total jadi ngacana ustadna gondrong urang juga sujiwa tejo rame yang geus ada awal mah teu ningali penampilan ngan esensi obrolan dia naon mata moal kajebak ku kaayaan ditambah nya jelema nu tulus hayang menang hidayah mah moal ningali saanu ngomong tapi ditingali naon nu diomongkeun undur makola manfaat tak saya pede karena memang berat jadi menyaingi lain menyayangi dakwah tak jawabannya alhamdulillah barokah tina ngadoan saya buku oase naon aya oase bulir-bulir air yang ada di tengah padang yang gersang yang dicari para musafir lumayanlah untuk mengobati kehausan ge minimal ngebasahan ti koro lah meneri ciduting tapi keayaan geus masif ya ngetak PDW orang teh nyieun papanggungan nalur balong tina urat-urut minimal orang maot isuk aya tapak urut ngariung ngan semua jadi saksinya ngariungna lain ngomongkeun batur ngomongkeun wa andir asiratakal aqrabin sad beting teuing sad jadi modal dakwah teh naon budaya dakwah nu bener mah modalna ngan opat hiji asidku sidik tongsok wadua berem hidung jangan menjilat karena ingin dilihat jangan menggonggong karena ingin ditolong jangan menggigit karena ingin dikasih duit karena hidup tidak seanjing itu diupload deh foto jelema di Bali keur ngabonceng anjing aya we nu komen ya ada mah ka anjing itu yang mun keheut teh Pak Ibeng abdi mah upload foto anjing mah aya limana cain teh anjing semua maksudna naon si anjing nanyakeun anjing eta teh di tong di komen aya nu teu perlu di komen mah da uploadan urang mah jebakan kabeh kenapa ada dakwah karena memang hidup jebak berapa nabi yang terjebak saya cerita sama Ustaz Uus semalam emang Nabi Musa teu kajebak menurut ayah sifat manusia cek Allah teh ngaji deui wah dititah ka saha ka Hidir guys Hidir mah tara ka mana jempling jempet tapi eling bawa lauk cenah kayak di mana lauk ngegleng didinya bakal panggil nu ngaku pinter teh selumpang jauh nepi ka kepoh aku ka mana diteangan di tempat lagragna panggil jeung Hidir oh iya nu dimaksud ku Allah teh tapi bade ngaos cenah jauh di jugjug angan diteang cenah terus nya bade ngaji we salira cenah oh pieu syaratna nya indahkeun hiji tong lobanannya dua sing sabar nya buat syaratna dua we insyaallah cenah dua tuh orang lempang naik perahu halus-halus di bocoran kuat eta Musa nu nganggap pinter dirina hayang nanya kan syaratna ulah nanya silakan cenah teh kumaha teh perahu halus-halus di bocoran kan tuh menang nanya mah ya tuluykeun nu kadua aya budak parieuskeun huluna maot itu guru teh maehan budak tuh mun aya ham bubuk di dieu nu katilu aya benteng dengdek diruntuhkeun kuat cenah abdi mah teu kaharti beuntak tong sok ngarasa pinter kieu sama baliknya hiji syarat ngaji mah kudu sabar dua tong waka nanya tong waka ngomong mun guru can beres nerangkeun terang-terangkeun hiji-hiji nah parahu di bolongan Raja Dolim di dieu tiap parahu nu alus dicokot ieu parahu budak yatim ieu karena moal mun dirusak mah dirusak aya kepentingan alamat terus yang budak dipariuskeun ti Allah nyahonna ti budak teh bakal ngebunuh kolotna mending paehan 3 leutik
eta mah ilmu khusus Preventif. tilu eta cenah naon dibangun ya harta yatim perlu dilindungi nabi we diajar keneh urang dakwah urang baru diajar da aya nunggu bener tajwid jeung paham nahwu ya urang ngaji di terus jadi ini ilmu ini keren nih jadi pasca sarjana keterima 5an ahli bahasa Arab profesor jadi pertanyaan surapola bahasa pertanyaannya sederhana apakah ayat-ayat yang ada dalam Al-Quran itu semua kosakatanya sesuai gramatika bahasa Arab tuh Profesor Eta sarua inna anzalna Qur'anan Arabiyyan kunaon Quran pakai bahasa Arab nama hayang Allah berarti bahasa Arab itu pilihan Allah kan ilmu orang mah seleknya tuh nya kunaon Nabi diturunkan di Arab tong dijawab da siapa mun Nabi diturunkan di Cikadut ge pasti nanya deui nah Cikadut kan tong dijawab eta mah penting kunaon Quran diturunkan di bahasa Arab yang geus eta mah hayang Allah atuh ngan pasti ada sesuatu da pamesena diajar bahasa Arab orang Arabna sendiri cantang tuh bisa arti si profesor eta teh didatangan ku para ahli bahasa dunia nu rek tesis disertasi ai gramatika Al-Qur'an cocok jeung gramatika bahasa Arab mau cocok kaki da dari mau bahasa nu bogana ngan aya cenah ayat itu sesuai jeung gramatika surat Al-Ankabut sama Baitul Ankabut dan berarti kuna isim mah mun isimna muzakkar fi'il lagi muzakkar didinya mah teu nyaho si profesor eta boga tuduhan ge boga dan Muhammad teh manusia kalau ada ini sampai wani mun aing ngomongna viral deui tah sawa profesor wani nyebut Muhammad salah dengi beres nanti mah lain ku ahli bahasa nih ku ahli biologi karena sedang menceritakan Al-Ankabut naon tah lancah Spiderman laba-laba ternyata karakter laba-laba mah nunyan imah teh lain jaluna tapi bikangna aya usah nunyan imah tiga lancah lancah nyan imahna kunaon bujur aya jelema nunyan imah ku bujur ya para artis dangdut eta bisa nyariin imah urutna geok nya Quran mah jero nya terus nu asup ka sarang laba-laba mah kabeh ge teu bisa baralik deui sok serangga nu ngait dina sarang laba-laba lama imah yang subur tiap awewe nu kadinya teu bisa kaluar deui jangan ulah disebut yang subur laba-laba khusus Spiderman mah eta arti we ternyata selesai nanti ku ahli biologi dakwah lagi tapi si profesor eta ngaguna ternyata ilmu itu dibagi ini mah orang bagi tugas we mana teh jujur tapi amanah euy aya nu jujur teh amanah loba contohna naon alhamdulillah Sar abi mah tara kagoda kudu bener anu jumahan ge abi mah istiqomah we kieu jujur tapi teu amanah nya no tadi teh lebih tertarik di luar negeri dengan kedisiplinan saya ke Jepang saya ke Korea hampir mun teu dibejaan menyimpulkeun teh kitu lebih Islamnya di luar negeri masalah tata tertib bari kan non muslim komunis di boga agama untung tak menang hidayah petinggi diulah ngomong gitu deh leuwih dihargaan nu iman tapi bodoh daripada nu pinten kukur naon ayatna dina Al-Baqarah ayat kana wa idza qila lahum aminu kama amanas nasu qalu anu minu kama amanas sufaha cenah urang teh dianggapna bodoh ngariung ge peuting ge tapi sabodo-bodona jelema jiga urang yakin aya hirup sanggeus maot kan tadi teh awal teh eta pamit teh
dagang bawang goreng teh mun sakira-kira lain baul ke akhirat entong entak sanajan leutik usahana Jakarta kalau dan tujuan usaha ngajabat teh supaya bisa infak sedekah wa mimma razaqnahum yunfiqun teh tanda zaman takwa orang sambung gak yang bisa ini tadi jadi itu dakwah teh kenaon kegagayaan supaya loba follower Rasulullah boga Instagram Ya bos ya. wah lewat atuh followerna ya Muhammad Surya Muhammad Sagugeun ke mamahi. jadi loba jebakannya makanya tadi disebutan delapannya harta, tahta, wanita, kuota, jumlah anggota, Toyota, non ini Ben anu tataan anu sudah tuh pokoknya maka solusinya adalah bagaimana detik ini terisi dengan kepahaman lalu disampaikan sekapasitas kurang mampu memahamkan dengan apa yang kita bisa itu omongan ku perilaku cek Ustaz ini mantap ayatnya jelema nulungan nu cilaka ditanya heula agamana puntennya ku abi betulungan Kristen sana Asia Kristen muah jejak muah atau Islam jeung Islam versi sana abi mah NU punten kesadarannya sampai di situ nggak? Maka Muhammad Rasulullah SAW selalu merenung udang puik nu beurang puntennya udang sambungkeun kunaon ieu masjid diaranan at-tahajud modal dakwah mi ya ayyuhal muzammil kum min laila illa qalila majikan sok ngelehan ngilu ka dieu yang tahajud ya dulu balik enak kerjaan masjid maka kolot rada kurang geten berarti diciptakan kemungkinan orang nyieun Allahumma ngahajakeun gitu lu berarti dakwah manya bising dakwahna kunaon ngarasa rapuh wae teu nepi-nepi tahajudna tah dia mah kan diri sorangan tahajudna terjaga asana teh si dude nu meunang we statusna eta keneh mah subuh teh dituluykeun ka tukang birabinya deui wa andir asirotaka akrobin wa andir asirotaka surabiin kan orang mah kepo ini nama ti apa nya bab tanginas ieu mami dedek tanginas karena perintah Allah jadi tugas dakwah adalah tugas kita semua berangkat dari mana dari apa yang kita bisa dari apa yang kita mampu dan apa yang kita mau jangan menunggu mudah tapi menunggu mau jangan semua menjadi gampang dan naon maka harus paket hiji modalna teh amna sidik mah kacirina teh sikapna amanah loba nu ngaranna sidik teh amanah disidik-sidik teh si sidik sidik amanah ke batina dua patonah mah tina sidik jeung amanah guys apa patonah mesti doa patonah patonah teh cerdas eta mah bonus tina ngajaga komitmen nu ngaranna sidik jeung amanah makami ieu mencina at-tahajud madrasahna al-amanah sugan jadi era diri teh setiap ngadengi ngaranna da eta nu ngirim nu 10.000 Pak Ben kana IG nu 20.000 Ustaz 5.000 yos eta teh capek ka ATM-na kagok atuh angeureun nawar geus dibageran ge angeur di-upload ku eta tong sok ngadoa mun teu siap ijabah ngaranna al-amanah beuki gede tanggung jawab sidik modal nu pangberatna amanah aplikasina patonahna bonusna engke dakwahna teh Rasul riwayat teh dakwahna ngageuleung lempangna ge jelema teh kabitaeun dari deui dakwah tingkat tinggi mah Pak Ibeng Pak Beno teu ngomong wae jelema teh kabitaeun ieu contohna mun ngadenge Mujamil Hasbalah apa yang Anda pikirkan contoh leutik mun ngadenge Mujamil Hasbalah Takim Malik
Apa yang Anda pikirkan? Yang bisa ngaji. Cik, urang di dunia dakwah tahunan nih, menjelma ningali urang, pangnanyakeun, hayang naon zeta, hayang utah rata-rata. Kenapa Islam tapi tadi tahu? Dan lahir penurunan grafik statistik seberapa persen nih asalnya nih? 80 di 82. Kunon ya, there's not every minute practical life give to the life of your theory. Cekal Marx mah dina buku Das Kapital halaman 112. Aing teu kabita mending jadi ateis we. Nah, waradul kabeh. Babadul teh urang mah nya disanggapna ku ama. Nah, apa? Tukang ngebohongkeun agama, pembicara dakwah jauh teh, teu nya hayati. Jawab deui ku urang di dieu mah yatim. Lanjut, amanah yatim. Ayeuna mah meh hampura. Gabunganna beut ngadiung di dieu. Dari tengah ya lalaunan. Agama nawe sih. Ini nang sadayana nya. Munaon abdi beak dengkak ngambil bagian dina dakwah. Agama mah ambil umum. Baik bu, karena dieksploitasi. Maka ruhnya hilang. Minta abdi mah peben sadayana tiap hari aya we nu hayang panggih rek asup Islam. Mun aing udah pahala, jeung aing panglobana. Dicarek aya mah. Tong ngarasup hiji formulir beak, dua Islamna keur arudet cai. Da Islamna teu butuh loba. Tapi butuh nu tanggung jawab kana agama. Kadoakeun ieu tempat sing jadi tempat bagaimana Arab memulai pergerakan berdasarkan budaya. Mekah berubah karena jasa seorang yatim. Sepakat? Saha? Muhammad sang yatim. Kenapa Mekah dan Madinah berubah dengan gerakan bernama apa? Maca Quran. Dude, maksakeun saayat tadi maca. Kenapa Mekah Madinah berubah? Tidak berhenti di situ sholat berjamaah. Jalan yang ini sholat berjamaahnya bukan berdasarkan budaya, urang mah budaya nu di agamaan, lain agama di budayaan. Kenapa Makkah berubah? Sholat, ngaji, sedekah guys. Mata kongsian udah hareun di dia mah ngaji encan dareun geus nungguan. Cenah udah hareun, sini dahar we. Tapi mau kejadian da pabenong geus agak eskeun. Jadi nu ngariweukeun batur ge. Cek sipidi baik mah siapa impun tong sok ka ditu. Impun usum hidur ka laut diakan hiu. Anjeun tempat sorangan mah impun manjang impun mah kikiran. Biasa mah aya hiu asup jejak ku sararea ka ditu siareun. Nya, paham maksudna? Tidak mah lain kejar target mayoritas, kuantitas, tapi kualitas. Karena temanya malam ini berdasarkan fakta yang dibaca wa andir asyirataka aqrabin. Jadi itu kasaya teh dakwah teh. Nunjuk batur, nu tilu nunjuk saha? Nu opat nunjuk saha? Urang sorang. Tak kudu loba ngeunteng. Nyeun masjid nu can aya teh masjid Al Untung. Nah orang nyeun masjid Al Untung, untungna sing gede. Maca sia teh. Nya dak beuki tenang beuki dieu teh anggeus tong loba dedengean lah. Dakwah hayang nepi mah urang na sing bener. Ternyata alhamdulillah jelema teh lain kapok kadon gawa. Itu buku teh mi karek 3 poe mi. Cuman teh geus sahoream ngomong geus sing sireumeun. Sok we teh ganti ongkos cetak. Jadi rekaman selama ieu maksud hati urang teh di dieu tah. Bantuan ku tukang ngadengikeun jeung tukang nulisna. Jadi we buku oase sugan we menjadi sebuah budaya yang kembali original dari hasil membaca. Jadi from Iqra gitu loh. Penutup sambil tanya jawab. Ayat pertama nu turun ti Allah surat naon? Alaq teh pertama ayatna naon? Oke, sepakatnya. Awalna Iqra sementara tungtung lagi Iqra.
Iqra kitabaka kafa binafsika al-yauma 'alaika hasiba. Jadi loba umat teh kieu, loba umat teh jadi jaminan punten. Apakah Nabi Nuh berhasil dakwahnya? 950 tahun dia dakwah ngan menang setik, termasuk anaknya tereliminasi. Jamaah lagi satu. Zaman nage satu dari memberi monggo urang. Satu nama itu. Kali deui. Oke, bicara dakwah nih. Nabi Nuh itu umurna panjangna. Usia dakwahna we 850 tahun, 1000 ke 50 tahun. Pertanyaanna, menang loba menang setik. Anak nawae tidak teraudisi. Pertanyaanna, mana itu tengah jawabnya. Berhasilkah dakwah Nabi Nuh? Ukuran dakwah suksesnya menang loba jamaah. Balikeun deui ka Nabi Nuh. Eta mah gol ti Allah. Dakwah Nabi Nuh sukses tuh. Jawab dari jemaah. Nabi Nuh dakwah sukses tuh. Sukses. Karena dakwah itu sederhana, menyampaikan geus di bejaan mah kumaha nih. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Nabi Ibrahim tidak menembus kolbu ayahnya, Nabi Lut tidak menembus kolbu istrinya, Nabi Muhammad Rasul tidak menembus pamannya, bla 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 bla. Jadi tong pesimis, tong apatis. Tugas urang mah lain ngapidatoan tapi nyontoan. Setuju? Berarti mau urang nyontoan teu balik eta dakwah lain. Ku dakwah naon? Bab teu balik. Pokona ku aing traktir anjing ngarinung. Kabeh eta ge dakwah. Mun dilupakeun karena ilmu bahasa ta urang teh gantian kebiasaan dakwah urang baheula ku dakwah nu kaharti tina ilmu nu didakwah. Maka ikra mimituna ayeuna ge kudu ngaikra diri urang masing-masing itu dakwah teh karena saya teh. Dak insyaallah bedanya ku ilmu nu muncul penting ieu jadi boga rasa tanggung jawab jeung ngagaweana moal capai teh. Modalna ngan dua, sidik jeung amanah. Ke di bonusan ku Allah membener sidik jeung amanahna, menang-benang patona, dakwah mah teu kudu capek ngomong. Ku contoh bener cek si Dude, lain ku pidato. Nepi ka jelema ningali urang teh horny atuh hoream ninggalkeun. Makanya horny hoream ningali hujit cenah. Ngomong gua cenah. Nah, ulah sampai religion is opium. Pandangan orang sekular kan agama itu racun. Kenapa Islam menurun populasinya loba nu murtad di Islam? Karena geus teu ngabetahkeun posisi nu diyakinina itu tidak memberi jawaban, tidak memberi naon nih tadi teh jadi polusi. Saling mengganggu. Terberat diuji polisi. Ada FM ini kali tunggu mah dulur ka dia dulur tuluna stres nu aman mah nyompot di atas hajut saudud di dia mah kita punya stong make speaker makanya di berang mah ada make speaker mah tahu bulat ge dakwah tahu bulat eta ge keur dakwah nya dak sederhanalah bab budaya Islam dalam menyampaikan keislamannya itu yang paling utama adalah kejujuran, dua tidak menjilat karena ada kepentingan. Ketiga, niatkan karena Allah. Keempat, lihat saja hasilnya. Maka tabligh adalah efek samping daripada dua potensi yang dijaga. Pakai anti gores, tong dihianati ya, amanah yang sidik mah. Kadituna bakal patona, cerdas. Ide itu akan muncul. Karena mad'u, objek dakwah, itu beda-beda. Masalah heterogenitasnya nu tadi. Nu seberapa berhala nih? 240. Beno jadi dakwah mah berat nih 380 karakter. Mun tadi mah nu globana 8. Itu majelis tato Pak. Ditinggali teh eta na IG rek nga-mention tato Palembang, tato Jakarta. Aing teh loba kieu teh renyut. Ai faktana mah si Dude deui. Ieu mah ngalah follower aing teh. Anu hadirina live IG mun urang teh hadir aing ngumpul teh. Benar tuh itu kan apa? Ya tenang, itu mah istilah. Allah sedang mengingatkan, bukan di situ targetnya. Lu istiqomah, lu bangga di majelis tato. Berapa tahun berarti nih? 4 tahun, ya teh harus bini mah. Iya weh.
Dedon tiga entong. Hujan sakitu, halodo sakitu. Kan positif ya mah. Kan aya karakter entong teh. Beledug tina Quran hare, beledug tina hadis. Hare we dilaksonan teh dedon aya entong embut. Paehna teh rata-rata katabrak dilaksonan kadon modok nyakeut. Nu ngalaksanan rek delejek we. Dan insyaallah majelis tato mah kalayak kaayaan disebab nyekel hiji keyakinan jawaban nama penutup innalladzina jahadu fina lanahdiyanahum subulana. Lamun urang ngesungguh-sungguh di jalan Allah apapun tantanganana walau dibukakan jalan. Punten. Ini contoh Pak MC Bang Garni kita rehat sejedak ya. Aing paur deh maneh jaga rumah tangga udah ngaji. Kira-kira rumah tangga ngaganggu ngaji, ada rumah tangga teh. Urang mah ngomong gara ngabohong. Sekali deui geura. Kira-kira rumah tangga ngaganggu ngaji, ada rumah tangga teh. Iya, itu lagi kurang. Kalau mah menangani dulu. Bedana teh gua. Jadi dua contoh nu lengkap ya. Itu contoh lengkap, aing contoh sukses. Kalau mah ngomong-ngomong nah, ngan omongan jadi doang. Kabarudak ulin, kira-kira ulin ngaganggu rumah tangga. Adoron sia rumah tangga teh. Arulin we tuluy. Kusabab harapan dina ulin mah bakal rumah tangga deui. Tapi dina rumah tangga mah loba-loba geus teu bari saulin. Gara-gara susis. Nah sakitu kanggo deh lah. Nu desa kabiatu. Kari teu kaharti teu nyaho lah. Pokona mah capruk kan teu penting bayar heuh. Kitu we ngadalang mah. Alhamdulillah, amin. Jazakallahu khairan buat Ustaz Effendi. Sebelum kita masuk ke sesi sharingnya, kita tutup dengan doa kafaratul majelis dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Oke, sambil dinikmati hidangan yang udah kedinginan. Kita kalau ada yang mau sharing mau bertanya